Puta. Ano yan? Sana, sana. Puta, parang ko niya, halibut yata dre. Oh, fuck. Oy. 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 Oh, nandun kanina eh. Napunta na dyan, oh. Hali, baka... Ay, pagi. Pagi. Ah? Oo. Pagi. Eh, delikado yan. Dada ka lang, pero kuhan. Meron siyang sting yan. Baliktad. Kailangan ibaliktad siya. Yeah, meron na tong sting, men. Ay, teka. Kaninong linya yan? Oh, yung linya. Oh, napunta dito. Teka lang, i-reel ko yun sa akin. Shit. Yeah. Paano ba? Paano ba? Sige, sige. Sige. Paano? Yun. Pucha, oh. Ay, nakuha mo sa akin. Kabaligpik. Kailangan napakan yung kon. Tara. Iahon mo siya para hindi makagagalaw. Gusto na raw, mapakan. Oo. Sige, iahon mo ba? Kailangan umahon siya. Iiyak yun eh. Ha? Iiyak. Umiiyak ba? O, tatakang may buntot. Sige. O, yan. Yeah, apakan mo talaga dun sa base. Ay, Baka okay, mag-slide. Baka mag-slide. O, yun yung taga niya eh. Yun, o. Yeah. Uy! Nadulas. Apakan mo talaga. Okay na. Oo, dahan-dahan ka lang ha. Oo. Dahan-dahan ka lang. Shit. Kuha mo siya, Dre. Yan. Dahan-dahan ka lang. Yan. Sorry. Oo, dahan-dahan ka lang. Baka makuha ka niya ng kanyan. Yan. Keep going. Malangsa. Keep going. Uy. Keep going. Uy. Dadaan ka lang. Masakit yan. Ay, merong ano oh. Ano yan? Sand crab? Go. Go. There you go. Come on. There you go. Alright. See ya. Yeah.